Celebrantur hodie festa Saturno sacra. In hisce servo dominus inservit suo, hodieque famulos quisque quo plures habet, eo vel ipse pluribus servit miser. Quin nunc beatum sentiam mem et virum, quod unus uni servulus restet mihi? Sic innamorari festa me dominum decet. Funde, Ganymeda, mihi tuo vinum Jovi cratera primum numini plenum bibam. O, quale vinum, Furcifer, domino paras? Hoc, domine, passum est, istud est mux optimum. Caveto, demulcebo tibi nebulo caput, si tale mulsum rursus infestum pares. Volite, Falernum compares nobis merum. Quin audin! Quin audin! Curium dominus vocat. Mittas Falernum, Caecubum vinum petas. Cito, cito, segnis nulla te tardet mora. Eodum, quin audin! Curium rursus vocas. Mutata iam sententia est. Passum volo. Regale namque Nectaris et instar merum est. Cetera parati infesta sunt? Ecce omnia. Domine, parata praesto sunt. Domino omnia parata non sunt. Manibus illutis edam. Ubinam lavacrum? Non adest. Ecce omnia, domine, parata. Quando ego servus fui, haud tam supine nebulo res gessi meas. O perspicace ingenia et ingenium meum, quam ludo verbis, domine, te ludo suis. Ipsius hic mos hunc mihi morem gerit. Haec ipse verba et verbera invenit prius, lorisque tergo dicta depinxit meo, utque memor essem lividis scripsit notis. Fidei ergo quodque, domine, committis meae, reddet hodie ratio quae stricta est nimis. Nam quodquot anno verbere lapso tuli, praesente fidus cuncta tibi reddam die. Aequo remoto fonte desumpta haec aqua est. Longe petita clara sunt. Ergo accipem. Detergo ergo obnubila haec vultu tuo, et si stat in berne meum servo obruas. Pulchelle, quam nunc forma splendescit tua! Cur sorde vultum ut nube tam pulchrum tegis? Haud festa semper ista durabunt, puer. Tu servitutis vix leve subibis iugum, dominusque rursus ego flagrum geram, pro temeritatem tum lues misere tuam. Face etenim mussitas tecum, factum aut placet. Ecce quid minaris. Ipse praeveniam minas. Heu mihi reluctor, ipse Saturnus vetat, obsequar ad aras usque lex fasti iubet. Habeo. Quid ipse Curius sese canem semel Ithaeum credat efficiam, cito baculumque quicum caedere inveniam cani? O mira metamorphosis! Hic quadrupes quis est? Hinc incabito foetide. Ego non sum canis, at Curius. Ego Curii voce audeo. Non video Curium, video tantum canem. Hinc incabito foetide. Sed ubi est meus Curius? Adesto, Curi! At hic turpis canis. Quin audin! Audin, Curi! At hic, inquam, canis. Ubi noster, ubi nunc Curius? Domine, hic! Ubi? Hic! Ubi? Canina ipsa audeo voce et canem non esse credam. Domine, quin parcas cani! O, parce, parce, Curii mens est, licet canis ipsa forsan forma sit. Parce obsecro! Praebē ergo collum ut istud exornet tuum. A canibus aliis inde dignoscam meam. Heu nemo redimet, qualis ego fiam miser? ubi Geryonis nūper abscīsam caput eruisque dūrōs fortiter ab igre bovēs, audīta vōx est buculī forte mihi, quī īnstāre Sāturnālia ēdīxit suō socium assidentī. Pectore et ab īmō gemēns maerentīs animī signa per flētūs dedit. "Ō dīra," dīxit, "nūminō sacra impia, fāstī nefāstī, sī loquar vērē, diēs! In hīs Pelasgī victimae hūmāna solent plācāre nūmen. Ō inaudītum malum! Nūper Lyacaeōn obsidis missum locō, quem dē Molossā gente prōductum ferunt, ipsās ad ārās perfida et saeva manū laniābat, inde sanguinem īnfantis deō lībāvit atque praemium meritum tulit. Ferus inter ipsās nunc ferās ululat lupus." Haec ille dīxit pāstor: heu miserō tibi! Pietātis auctor Herculēs sociōs piōs, quis fēstā prīmus ista dīcāstī sacra, turpīs homicīdās cūr paterīs, inquam, tuōs ā morte dīcī, vīta quōs sānxit deōs. Ō scelus, an ista hīc mihi per invīsum canem in templa dūcit? Nescit hic vānum meum quod lēge vetitum est nē quis indūcat canem? An sīstē, fallor, rūrsus eō referam pedēs, ut sibi quid ille vellet ignōtus sciam. Spīrō! Moriar ipse nī fingas, miser. Tam molle vinclum perdidit. Mortis timor, mors ipsa tē nōn abstulit. Spīrās adhūc? Heus, domine Cūrī, vincula absolvī tuum. Canīnia nōn est fōrma, nunc hominis tua est, līberque per mē, sī revīviscās, eris. Fugitne cervus timidus? Haud mortem tuam ego māchinābar, domine, quod forsan an timēs, atque ministrōs cēterōs, quoniam deī nunc āfuisse fēstā celebrantēs novī. Hūc tē trahēbam, domine, quem servum tuum deō immolāsse cōgerim, ut poenās gravēs dē mē nocente sūmerēs. Nunc heu mihi! Ipse ego sacerdōs, ipse sacrificium miser ego sum futūrus, fāta quae cum sīc velint. Ō quam libenter mūnere hoc fungar meō! Sīc tibi placēbō, domine, sīc nūmen tibi, sīc vīta servum tōta quem statuit fore, īnstante mē mors liberum faciat mea. Ō dextrā, mūnus fortiter peragās tuum, mortis minister celeris, ō culter sī es, animaque nostra carcer hoc laetē volā. Cruentē sīstē! Sacra quis vōta impedit? Dextramque prēndit. Herculēs! Mittās, precor, caeleste nūmen morte mulcābit ferā. Crās dominus atrōx, mortem in mortem meā praeveniet erum, fūnere et placeam deō. Placetne fūnus nūminī? Homicīdium placet? Quis dīxit? Aut quis iussit hoc fierī nefās? Vel ipse Apollō Delphus. Crēdam? Patet. Ēn tabulā in istō ōrāculum scrīptum legās. Stīcete, Maeomenoi, Sicēlōn Sāturniōn Aean, ēn ab orīgine eōn Cotyllēn, hū Nasos occītae, hoi sōn amicthentēs decātae nec Pemphēte Phoeboi, caecē Pallās hae deī, et hoi patrī Pemphēte Phōta. Quid hīc Apollō mandat ut fīat sacrum? Hominēs. Oberās! Vāde lucernās mihi arcesse bīnās, mīrā caecum ūtiēs virum. Stupidī Pelasgī, pessimī idiotae, an latet proprium idiōma? Dī bonī, quantam luem quālēsque caedēs dubia vōx ūnī intulit! Adestō, tūta ut cōnsulās tabulam volō, ut pateat error caecus et mīrum scelus. Ubinam sacrārī victimam hūmānam iubet? Ac voce pota. Iuppiter, quam nunc tua tenebrosa mens est, lumina ingenium vacat. Nam pota cum sint utraque, haud voluit vidos Apollo pota, pota lucernas velit, et iste numen poscit. An tantum potest latere crimen voculo? O faustum diem, in core tectum stam perhorrendum nefas. Hic ensis ille Delphicus, qui cum duas acies habuerit, fecit has trages graves. Hic ille fons est unde sanguinei caput duxere Rhivi. Fausta sed tandem ut sient infausta quae fuere, sint hominum loco postea sacrati Cerei accensi deo. Altare numquam polluat rursus cruor, hominum cruore est namque Saturnus satur. Tuque tibi noli, serve, violentas manus inferre, vive, cuncta succedent bene. Tibi ipse dominum, crede, placatum dabo. Haec signa libertatis ut capias volo. Dehinc sacerdos aedibus in istis eris, quas ipse primus tempori et sociis meis dicavi. Id unum moneo, genuinum tuis tu redde sensum tabulae, et exactum scelus ut expietur, sufficit insignis sacer. Haec festa post haec proximo quivis suo ut gratuletur, putas sibi mutuo dabunt. Ubique festum hoc Cerei illustrent volo, praeclara ne lux numini desit cave. Haec festa mutent, reliqua sint rata omnia. Haec festa mutent, reliqua sint rata omnia? An cuncta repetam? Taedeo vobis forem, et plura fando crimen accrescit meum, quod quale, quale iam sit, ita veniam petit. Haec una Saturnalium lex est vetus, ut in isce culpis omnibus, summis licet, quicumque non ignosceret id ipsi foret piaculare. Rata sit haec lex, precor.